Khowai Tulashikhor RD block bai khopjak Sikharibari panchayat ni Aidangkol Jumia colony amchaini lukurok tal bwrwi romwi belai kheno twini jwngjalo kwlaijak. Tamni hwnmale PWD bai lahar swnamjagwi tongthani TWS ni supply pipe khopjakno phatiwi rima bai twi manliya Aidangkol Jumia colony amchaini lukurok. Tai haste haphang naikol tongnairokno waire waisa phano khwnai naijakliya borokni kokrok. Haini bagwi tini swrang salo Tulashikhor RD block ni PWD habanogo gerep laikha Aidangkol Jumia colony ni amchaini lukurok. Dakti dakti khlai swnamwi rina wngthung hwnwi. Bureau Report, North East Tripura. Lama mote khe pai thangbai. Lama hamya ni bagwi twi bo kwsa thangbai o hwnkhe. Lama bo hamya. Lama khe swnamjak tong. Lama swnamjak ya, lama swnamjak je agini lama ichori na tin tagi ko kam ka. Nini mung tamo? Ani mung khe Sanjit Debbarma. Nono bo panchayat bo bisi bai? Sikharibari. Nono para hwnkhe? Aidangkol, Jumia colony. Chini ayango twi kaiya, hasam kusu. Hingkai twi kisa kisa sarokma bai khe doisa kaiya, doi leri sarokha hingkai ba kao kisa. Hingkai borok bo machine rok nosto wngkha hinwi daitino off khai rwo. Hingkai bahai khe chwng twi manai ba. Ageo khai nongni nokhla o da twi thang? Nokhla thangya, sorok kinaro se. Sorok kinaro? Chwngno point riya. Oh. Nongni ayango joto da point maya mang? Maya. Nini bumung khe nana? Sakila Debbarma. Nong abo bo para? Jumia colony. Jumia colony.